Guys, welcome to back my YouTube channel. Kali ini aku akan membuat video tentang Pretty Squishy Text. Sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa like dan subscribe dan bunyikan tombol loncengnya di sebelah sini. Daripada kelamaan, let's get started. Jadi ini udah aku siapin tagnya, ada 8 pertanyaan. Jadi untuk tag yang ke-1 yaitu squishy yang paling mahal. Aku pilih ini. Karena ini tuh mahal banget ya. Ini tuh harganya 350.000. Karena ini dari Cina. Untuk yang kedua yaitu squishy yang harganya di atas 40.000. Aku pilih ini. Karena ini tuh aku beli di toko squishy waktu pas baru pertama kalinya buka. Jadi aku beli. Ini tuh 55.000. Wow. Di I Love Squishy. Yang ketiga yaitu squishy termurah. Aku pilih ini karena ini cuma 15.000. Next, untuk tag yang keempat yaitu squishy yang harganya di atas 100.000. Aku pilih rainbow kentang jumbo kentang rainbow. Karena ini 130.000 harganya. Tag yang kelima yaitu squishy yang harganya sesuai dengan uang jajan kamu. Aku pilih ini karena ini tuh sesuai banget dengan uang jajan aku. Ini harganya 10.000 dan uang jajan aku juga 10.000. Ini ada tagnya. Sprinkle Dunkin Donut. Untuk tag yang keenam yaitu squishy yang harganya 100.000. Aku pilih tada, jumbo panda bun yang warna kuning. Next, untuk tag yang ketujuh yaitu squishy yang menurut kamu harganya nggak sesuai. Aku pilih ini. Sorry ya, ada suara karena itu kayak ada yang jualan donat. Aku pilih deh. Karena ini tadinya 5.000, begitu aku di kasir rupanya ini 10.000, tapi nggak apa-apa lah, kita ikhlasin aja. Untuk tag yang terakhir atau yang ke-8 yaitu squishy yang harganya 200.000. Aku pilih mermaid
unicorn. Kenapa aku bilang ini mermaid unicorn? Karena ini tuh mermaid, terus itu ada tanduknya, tanduk unicorn. Dan di sininya itu sebenarnya kayak ada apa ininya? Ini itulah dia metalik, bagus banget warnanya. Aku belinya di Love Squishy terus karena murah dan bagus banget gitu ya. Jadi segini dulu video dari aku. Jangan lupa like dan subscribe dan bunyikan tombol loncengnya di sebelah sini ya. Bye guys, thank you for watching.